1er juin 1786. Dieu m'a récompensé. Ce fut hier le jour où le Seigneur bénit l'innocence et l'amour. De ma sœur et d'Ernest, cette sainte journée a dans la main de Dieu mêlé la destinée. Les voilà dans la paix se possédant tous deux. Quel éclat de bonheur rayonnait autour d'eux. On eût dit qu'à l'autel, se dévoilant d'avance, tous les jours fortunés d'une longue existence, tous les chastes plaisirs d'une pure union, au flambeau de leurs noces apportaient un rayon. Mais sur leur front serein, concentrant leurs prémices, prodiguaient en un jour un siècle de délices. Avant l'heure où blanchit le premier horizon, quelle nouvelle vie animait la maison. Tous les volets fermés, hélas, depuis cette heure où mon père en sortit pour une autre demeure. Ces portes qui du maître encore gardaient le deuil, et dont les fleurs jonchaient de le matin le seuil, semblaient, prenant une âme et sentant cet emblème, tressaillir sur l'orgon et s'ouvrir d'elle-même pour accueillir, après un long exil rendu, le bonheur comme un hôte au foyer attendu. La musique élevant sa voix par intervalles, les pas des serviteurs courant de salle en salle, les parents, les amis, arrivant deux à deux, les mains pleines de dons, les cœurs pleins de vœux, des présents de l'époux, les fragiles merveilles, étalés sur le lit, débordant les corbeilles, les vierges pour les voir se pressant alentour, les touchant, les montrant, s'écriant tour à tour, l'une ajustant le voile au front de la fiancée, l'autre attachant la perle à ses cheveux tressés, et toutes, le front ceint de grâce et de rougeur, aimant à contempler les apprêts du bonheur, à promener sur tous leurs doigts leur fantaisie, comme on les voit toucher dans un écrin d'Asie, les colliers, les anneaux, les secrets talismans, dont on aime l'éclat sans comprendre le sens. Puis les danses le soir sur l'herbe, puis la ronde, dans son cercle qui roule entraînant tout le monde excepté la fiancée et l'époux, qui fuit à nos plaisirs pour des plaisirs plus doux. Impatient du soir qui doit chasser la foule, comptant l'heure qui sonne et la nuit qui s'écoule, se cherchant, se trouvant, et le bras sous le bras, s'égarant d'arbre en arbre et se parlant plus bas, tant le bonheur parfait qui fuit la multitude a besoin du silence et de la solitude. Que ce bonheur perçait, même dans leurs tourments, comme tout trahissait leur vague enchantement. Ces soupirs, ces regards qui plongeaient l'un dans l'autre, cette langue sans mots qui surpassait la nôtre, cette marche indolente et ce pas arrêté, comme accablés du poids de leur félicité, cette fuite du monde et ce besoin d'eux-mêmes, cette joie nommer 20 fois le nom qu'on aime, tout leur réalisait ce rêve de l'amour, qu'on fait toute la vie et qu'on savoure un jour. Et moi, seul et rêveur, glissant sans qu'on me voie, du regard et du cœur je poursuivais leur joie. Tout le jour, en tout lieu, me trouvant sur leurs pas, me rencontrant partout, ils ne me voyaient pas. Du bonheur des amants goûtant au moins l'image, dans leur félicité j'adorais mon ouvrage, et je disais tout bas dans mon cœur satisfait, ce bonheur est à moi, car c'est moi qui l'ai fait.